Napanagnakan man ng tinapinta sa panagtinulong kan panangpabilig iti panagkakadua dagiti i-Cordilleran iti Singapore iti nabaligi at Tapuey Festival asin portaran ti Embahada ti Pilipinas iti The Lion City. Daytoy ti report. Nagalungugan iti naragsak nga uni iti gangsa iti East Coast Park nga agaw imatang sanlang kadagiti nakiragragsak. Daytoy ti third Rambak Tapuey Festival anang tipon kadagiti Cordilleran tapno itag-ay iti kultura ti Cordillera. Maragsakan met ni Rambak Cordillera Singapore Ili Chapter Advisor Andres Pasiwen iti nabara parang suporta dagiti kakailyan iti festival nga dan tema as celebrating Cordilleran camaraderie through our cultural heritage. Ayuhay! We celebrate the Tapuey Festival in Singapore every year, and it is an important symbol of Cordilleran culture through tapoy making, preservation, and sharing of tapoy during the event. It serves as a proof of strength that nurtures the unity and camaraderie of the Cordillerans. Napintas ti cultural presentation dagiti grupo ti kakailyan. Nag-enjoy matlaang dagiti timabuno iti na isang sangayan at tapoy making contest. Inyo na'y unay mo ti kang runan aman nao ani Moses Daligdig iti kinapatag ti tapoy iti kultura ti Cordillera. Ti tapoy ket maysa a napatek na simbolo iti kultura tayo nga i-Cordillera. Tradisyon nga itinawid tayo kadagiti kaapuan. Babaeng iti agtultuloy nga pinangaramid, pinagkadikwa, ken pinaginom iti tapoy. Mangipaneknek iti panagkaykaysa, pinagnulong ken pinagpabilig iti panagkakadua tayo nga i-Cordillera. Ti festival ket pinasitan iti naduma-duma a grupo ti Pinoy iti Singapore. Attendees describe the event as a well-attended community gathering. The end goal of Tapuey Festival was to strengthen community engagement, promote awareness and appreciation of traditional values through cultural performances and community bonding. Binigdigmat lang ni Pasiwen iti dakkel as suporta ti Embahada ti Pilipinas iti Singapore kadakwada ken ti dakkel nga akam ti opisina ti gobyerno tapno mapalawa pay iti partisipasyon ken panagtitinulong dakas Cordillerans ken kadagiti daduma a probinsya iti Pilipinas a nakabase iti The Lion City. Laglagi po tayo nga wandarasat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy.